Assalamualaikum Mas Bro. Tetap pada sore hari ini menjelang malam nih Mas Bro, kita akan menjalu burung ya. Ya, burung. Kita akan menjalu burung. Jadi biasanya Mas Bro, ikan yang dijalo orang, ini burung yang kita jalo Mas Bro. Kita jalo burung, tunggu harinya agak gelap sedikit. Nanti sekitar habis sholat maghrib, nanti menjelang isya habislah kita jalo burung tuh Mas Bro. Ini burungnya sudah banyak hinggap Mas Bro. Itu dia burungnya Mas Bro, sudah mulai hinggap di pohon-pohon lalang Mas Bro. Burungnya tuh banyak Mas Bro. Kalau tidak salah itu ribuan tuh Mas Bro. Pohon lalang nanti akan dijalo ahlinya nanti di pas waktu hari gelap tuh Mas Bro. Nanti kita upload juga Mas Bro. Di situ dia. Itu dia burung tuan. Jadi karena waktunya agak-agak gelap Mas Bro, jadi kurang nampak dia. Terlambat kita datang Mas Bro. Kita tunggu di sini Mas Bro, tunggu sampai bulan suci Mas Bro. Kita menjalani Mas Bro, di ahlinya menjalu burung Mas Bro. Oke Mas Bro, kita tunggu dulu kalau gelap sedikit ya, baru kita jalo. Ini dia burungnya guys. Banyak guys, alhamdulillah. Ada beberapa ekor guys, ada sekitar 20. Ini guys. Ini deh. Ini jalo pertama kita guys. Ini deh. Guys, berapa ekor nih guys? Masya ini dah, ada burung guys. Ini jalur pertama kita guys. Oke. Sekitar berapa ya, ada 10 ekor lah, ada sampai dalam burung ini. Ini jalur ketiganya. Ini dia kesurupan. Berubah. Oke, jalur ketiga nih Mas Bro. Ada sekitar 7-8 ekor lah burung berbah. Oke, ini adalah jalur keempat ya. Keempat kali menjalurnya.
Oke. Nah, ini yang paling banyak bro. Ya, alhamdulillah. Ini. Oh, banyaknya. Ya. Burung berubah semua mas bro. Oh, ada berapa ekornya? Masya Allah. Ini guys, aduh, banyaknya. Ahli tukang jalo guys, burung. Ini kita viralkan nih. Ini, iya burung. Ini yang sudah kita jalo tadi mas bro, kita masukkan ke dalam goni ya. Ini dia, terakhir ini mas bro. Bukan yang terakhir ya. Kelima lah mungkin nih. Ini terbang dulu deh, bukan marah semua. Murah-murah gitu deh. Wah, ini kita sembelih ya. Burung yang sudah dijalo tadi. Untuk sembelihnya Isinya banyak nih. Sembelih mas bro, baru nanti kita masak. Yang sudah kita Sembelih. ya, yang sudah kita jalo tadi kita sembelih. Ini dia. Tinggal mengkupasnya lagi. Ini dia. Oh, ini banyak nih guys. Ada sekitar 50 ekor nih guys. Wah, ini dia. Burung berbah. Tempu ini guys. Ini nanti kita apa guys? Kita apa namanya? Dimasak guys, disambal ya. Direndam bisa juga. Oke. Ini guys. Mantap banyak. Oke guys.